Yeah. Hai teman-teman, selamat datang di channel Lawit Jalin. Channel kali ini aku akan membuat slime yang berwarna merah putih. Karena hari ini kita merayakan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia. Yuk langsung ya ke tutorialnya. Yang pertama, kalian siapkan wadah dan juga pengaduk. Bahan-bahan adalah clear glue atau lem bening, kita aduk-aduk perlahan-lahan. Setelah diaduk, kita tambahkan pewarna yang berwarna merah. Setelah dituangkan pewarna merah, kita aduk-aduk. Setelah diaduk, kita tambahkan. Sekarang kita tuangkan slime activator. Setelah dituangkan slime activator, kita aduk perlahan-lahan sampai tanda menggumpal. Kalau masih kurang slime activatornya, kita tambahkan lagi slime activator. Kita aduk-aduk perlahan-lahan. Aduk juga butuh kesabaran loh teman-teman. Hasilnya teman-teman, setelah dituangkan slime activator, tidak lengket lagi kan? Dan sekarang kita membuat slime yang berwarna putih. Yuk langsung ya ke tutorialnya. Sekarang kita buat slime yang berwarna putih. Bahan-bahannya adalah hand body. Kalian juga bisa pakai hand body merek lain ya. Setelah dituangkan hand body, kita tuangkan
clear glue atau lem bening Setelah dituangkan lem bening, kita aduk perlahan-lahan sampai tercampur merata. Setelah diaduk, kita tuangkan slime activator. Setelah dituangkan slime activatornya, kita aduk perlahan-lahan. Aduk juga butuh kesabaran loh. Hiasnya teman-teman yang berwarna putih. Dan sekarang kita susun ya. Nah, ini dia hasilnya teman-teman. Setelah disusun. Merah artinya berani, putih artinya suci. Selamat merayakan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia. Untuk kita semua, sekali merdeka, tetap merdeka. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Bye-bye. Sampai jumpa di videoku berikutnya. Sarangnya.